Scena druga. Pod murami Gnezna, wał. Kirkor zdobyty mieczem ze skrzydłami orlimi na barkach wchodzi na czele wojska. Chorągwie rozwinięte, trąby grają. Człowiek, co się Bergu Lachów upomina, nie chciał wystąpić w szramki, jak podła gadzina. Kryje się, a zebrawszy, co mówił ten podły, obietnicami złotem zakupiwszy sobie mnogich stronników. Rycerz z nieznanymi godły, walką chce tron owładnąć i na moim grobie stanąć jako pierwszym szczeblu królowania. Młodzi rycerze nasi, niech nas Bóg ochrania od takiego szaleństwa i takiej ślepoty. Młodzi nasi rycerze przeszli pod namioty jasnego oszukańca, lecz Bóg patrzy z nieba. W serce ludzi nam zdrajców przekupionych nie trzeba. Skoro przybędzie popiel, po którego w lasy posłamy trzech rycerzy z orłymi halasy. Rzuciwszy się na złoty obóz samozwańca. Wy zamykajcie bramy, jak z każdego szańca na pole walki patrzą mnogie samoszczały. Gdybym ja przegrał, zginął, to jeszcze te wały długość bronić cię będą, jak wam siwe głowy przypomną chwilę strachu, że mur południowy najsłabszy, że tam trzeba postawić nam ludzi, ale da Bóg, że miasto jutro się obudzi, wolny od zgraje łotrów. Wyciężysz, Kierkorze. Jeśli Bóg da, ach, kiedyż ja przyłbicę złożę, kiedy wrócę do żony, kiedyż ujrzę koniec krwawym sprawom królestwa i rozboju. Goniec. We trzech wysłani w bory nie przeprowadzacie. Pustelnika popiela? Koniec. Okropność. Czy w chacie nie znaleźliście starca? Mów, walka nas czeka. W celi nie było starego człowieka. Lecz na skrzypiącej gałęzi przed chatą trup jego wisiał na grubym powrozie z białymi włosy i z podartą szatą. Wicher się bawił i trupa kolysał, jak stara mamka. Trąbić po obozie, hasło do walki. Los jemu dopisał. Do śmierci gonił nieszczęściem i zabił nieznaną ręką. Serce śmił osłabił. Twoją powieścią spraw się dobrze w boju. Mówisz, że wisiał? W pustelniczym stroju wisiał przed chatą na nieszczęsnym drzewie wrona krakała. Idźmy, niech w powieli tańczą chorągwie. Idźmy, ścisnąc szyjki. Nadzieja w męstwie, niech zaczną łuczniki.